Halo teman-teman, bertemu lagi bersama saya Heru Muawin di Heru Muawin Channel. Kali ini saya sedang ada di Bundaran Hotel Indonesia, di mana pada hari ini Rabu 16 Maret 2002 ada parade MotoGP yang dimulai dari Istana Negara menuju ke Hotel Kempinski di Bundaran Hotel Indonesia. Seperti apa? Ini dia teman-teman. Dia di sana di Bundaran HI. Bentar doang dari Istana Negara langsung ke Hotel Kempinski teman-teman. Jadi tidak ada muter HI, nggak ada. Cuma dari HI, dari Istana langsung muter ke HI langsung ke Hotel Kempinski teman-teman. Jadi tidak ada pemutaran lagi. Jadi ini dia suasana habis iring-iringan MotoGP di DKI Jakarta teman-teman.